Viewers Agung Ren, saya sudah bersama dengan Pak Yoga sebagai Product Engineer dari Topre. Nanti kita sedikit product tour, apa yang Topre kasih solusi buat cold chain distribution. Terus nanti ada sedikit feature-feature baru yang Topre provide untuk distribusi solution dari pihak Topre sendiri. Mungkin sebelumnya sedikit perkenalan, mungkin Pak Yoga boleh bantu histori Topre di Indonesia dan produk yang dihasilkan oleh Topre itu sendiri seperti apa? Silakan Pak Yoga. Selamat sore, terima kasih Pak atas waktunya. Saya Yoga dari Production Engineering Topre. Secara sejarah singkat, Topre itu sebetulnya KO-nya dari Jepang Pak. Kemudian mempunyai beberapa departemen, ada electrical, stamping, dan salah satunya ada refrigeration unit. Kemudian di 2015, Topre Jepang itu melihat ada pasar di Indonesia yang cukup bagus, akhirnya invest lah dan membuka pasar di Indonesia. Dibentuk di Balaraja dengan bergabung Mitra Toyotaka waktu itu. Jadi sampai sekarang sudah berjalan kurang lebih 7 tahun ke-8 lah, seperti itu. Ini dari Topre fokus pada box pendingin. Box pendingin, jadi memang Topre spesialis box pendingin ya Pak. Betul. Kalau kita lihat di sini berbagai macam bentuk box pendingin, termasuk kustomisasi dari boxnya itu sendiri ya. Betul. Insulasi dan lain sebagainya ya. Betul, karena memang kita customize Pak, bagaimana menjawab kebutuhan dari para customer. Kita ini salah satu keunggulannya adalah box dan pendingin satu set atau integrated. Oke, Pak, mungkin sambil kita showing aja. Boleh. Ini kebetulan kalau ini apa nih Pak? Ini salah satu unit high end kita. Ya. Ini digunakan oleh Ananda Group. Ini dengan sasis Mitsubishi FE71L. Ini Euro FE71 ya? L. FE71 long ya? Betul. Oke. Kemudian dipasangkan dengan kontainer dan pendingin XV series. Yang ini pakainya ada apa, sorry? XV series. XV series boleh jelasin sedikit Pak? Nah, jadi XV series itu sebetulnya sudah beberapa tahun dipakai di Jepang. Kemudian Topre melihat ada potensi dengan pasar Indonesia. Kemudian ini salah satu jawaban di mana selama ini pengguna dari kontainer logistik itu selalu menginginkan loading yang sebanyak mungkin. Oh, ini untuk kapasitas berapa Pak kalau yang refresh ini? Ini sebetulnya overspec Pak. Ini harusnya untuk dipasang FE74L. Oh, ini bisa sampai FE74. Betul. Oke, bisa. Oke. Namun memang karena keinginan dari customer, jadi kita coba pasangkanlah seperti itu. Nah, ini mungkin sedikit masuk sini, ini bisa bukaan samping ya Pak ya? Betul. Bisa bukaan samping karena kalau mungkin bisa dilihat di sini, ini ternyata bisa dibuat 2 sekat ya? Betul Pak. Di dalamnya bisa dibuat 2 sekat, mungkin boleh sedikit jelasin kok bisa 2 sekat gitu, idenya seperti apa dan kebutuhannya seperti apa waktu itu? Jadi memang Pak, beberapa tahun belakangan ini banyak permintaan dari customer, kebutuhannya adalah frozen dan chiller di waktu bersamaan. Freezer dan chiller di waktu yang bersamaan. Betul, di satu kontainer itu ada 2 kondisi. Dan disitulah Topre membuat partisi Pak, dengan sistem di mana depan bisa frozen dan di belakang chiller. Oke, kita lihat ke belakang ya. Boleh Pak. Bisa. Ini boxnya sendiri manufakturnya by Topre sendiri ya? Betul Pak, secara main part ini kita datangkan langsung dari Jepang. Kemudian ini main partnya datangkan langsung dari Jepang? Betul Pak. Oke. Kemudian kita proses sedemikian rupa melalui press, kemudian pengerjaan lain-lain, hingga dibentuklah seperti ini Pak, kontainer. Lebih bagus. Betul. Sehingga mengakibatkan exposure suhu luar bisa lebih baik, proses insulasinya juga lebih baik, jadi kerjanya si freezer juga bisa lebih ringan lah, optimal, lebih ringan ya. Optimal. Nah, ada satu lagi Pak yang cukup menarik. Boleh Pak. Mungkin ke sini pasti kelihatan ke kita. Ini decknya apa nih Pak? Mungkin boleh dijelasin nih Pak. Oke. Ini untuk floor Pak, sebetulnya kita customize, ada berbagai macam floor berbahan dasar aluminium profile Pak. Namun dari Topre menyediakan juga dengan checker plate aluminium, checker plate stainless, kemudian flat stainless ataupun FRP Pak yang unit standar kita. Ini keuntungannya dengan menggunakan T-Floor ini apa ya? Ini saya lihat di
di weld di bawah ya. Jadi ini jadi satu kesatuan ya. Betul Pak, memang dari kita selalu fokus agar compact Pak, di mana tidak terjadi kebocoran. Kemudian bagian tiflur ini dengan profil ini membantu proses sirkulasi Pak. Oke. Jadi di bawahnya mana juga dingin ya. betul. Jadi misalkan para user meloading barang sepenuh apapun, tapi dengan catatan bahwa harus ada celah di bagian atas ya Oke. Pak untuk Sirkulasinya sirkulasi tetap terjaga ya. terjaga karena terbantu dengan lubang-lubang profil dari tiflurnya sendiri Pak. Jadi terus berputar. Nah tadi yang mungkin boleh di showing ke sini, ini yang tadi disebut Mas Yoga sebagai XPS ya. Ini berarti diinsulasi di sininya ya? Betul, Di dalam sini bagian ya? dalamnya Boleh Pak. di showing Pak ini. Jadi yang tadi dibilang XPS itu diinsulasi di dalamnya, ini di dalam sini ya XPS Betul, ini ya. betul. XPS ini ya membuat kenapa secara suhu bisa lebih terjaga sama Betul. kerjanya si kompresor, si chiller, si freezernya itu bisa lebih Ringan, rendah. betul. Nah mungkin satu lagi Pak, kita ke sini tadi saya lihat ada apa namanya yang kecil, mungkin boleh diperhatikan. Oke, Ini Pak. tipenya mungkin boleh dijelasin Pak, yang ini tipenya seperti apa dan biasanya kepake buat apa Pak? Betul Pak. Jadi ini adalah salah satu jawaban dari kebutuhan customer Pak. Terkadang ada beberapa customer yang ingin unitnya bisa masuk ke jalan kecil atau enggak. Benar. Buat tradisional market ya. Betul. Akhirnya buat warung-warung. buat kita apa. buatkan seperti ini Pak. Dengan roda 3. Ya. Ini juga untuk bisa freezer, bisa chiller juga. Kalau untuk ini lebih ke freezernya Pak. Oh, ini bisa ini freezer. Freezer. Ini secara temperatur bisa mencapai minus 40 derajat. Bisa sampai 40. Betul. Bisa daging, bisa apa semua ya. Betul, es krim, Es krim daging, dan lain sebagainya. macam. Jadi teman-teman, ini Pak Yoga baru jelasin, ini salah satu mungkin jarang kita lihat sekarang, tapi mungkin ke depan akan banyak kita lihat karena ini salah satu solusi untuk distribusi logistik maupun distribusi cold chain distribution yang bisa masuk ke tempat-tempat kecil nih, terutama di kota-kota besar, di gang-gang kecil, sehingga distribusi tidak lagi harus dibikin subkon panjang, terus mempengaruhi kualitas barang dan akhirnya merusak SLA dan lain sebagainya. Jadi mungkin itu thank you banget buat Topre, Mas Yoga sudah kasih penjelasan yang cukup baik. Semoga ke depan kita bisa kasih full total solution buat cold chain distribution dan buat teman-teman yang berada di industri cold chain. Mas Siap. Yoga, terima kasih. Oke, mari, Terima Pak. kasih.